Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Une mê grande passion e je la mitologjie furlane, ma la passion plui grande e je lâ a cirî simpri gnovis informazions su chestis storiis. E vuê o soi ta chist grant bosc par lâ a cirî informazions sui salvans. Chist nol è pêl di bestie, no. Sì, chel chi al è pêl di salvan. Ma vualtris savêso cui che a son i salvans? Parcè che jo o ai un amì che al sa dut, ma propite dut. E al è, eh sì, al è Zuan, il savi d'Arcjan. E podìn domandâ a lui alc, no, sui salvans. Dai, clamìnlu. Zuan! Zuan! Mandi fruts! Se o sês ca, di sigûr us covente la mê sapience. Vuê us contarai dai salvans. E jo mi visi dut, ma propit dut. Dome che mi covente il libri dal savê. Salvans! I salvans a son omenons grancj, une vore fuarts e pelôs, e a àn il colôr dal bosc. E al è une vore dificil viodiju. A vivin sù pai monts, ma a puedin vignî jù tai paîs, a robâ tes cjasis e tes stalis. Cuant che i oms a vadin a fâ lens, i salvans a puartin vie ce che a tain. E se si sintin rivâ un pericul, a sivilin cussì fuart che visin dutis lis creaturis dal bosc. E chescj a son i salvans. E se al è scrit tal libri, al è di sigûr just, parcè che il libri lu ai scrit jo! Zuan, tu sâs simpri dut, però no tu sâs ce dì che al è vuê. Va ben. Fruts, jo cumò o ai voie di scoltâ une da lis canzons da la nestre amie Nicole e magari nus conte alc sui salvans. Dai, provìn a clamâle insiemi. Nicole! Nicole! Mandi fruts! Cumò us conti une storie dal bosc e di chei che il bosc lu tegnin di voli. I salvans a son grancj e une vore fuarts, a robin ce che a cjatin e a scuindin dut il rest, a vivin sù pai monts. E chei cui sono? Son i vuardians dal bosc. I salvans a son grancj e une vore fuarts, a robin ce che a cjatin e a scuindin dut il rest, a vivin sù pai monts. E chei cui sono? Son i vuardians dal bosc. Maman, fruts! Nicole, bravissime, come simpri. Però fruts, jo cumò o ai di lâ, o ai di lâ a cirî i salvans. E alore, Sache Burache, ancje par vuê e je finide. Une bussadone di Martina. Mandi!